Шумбра ульть, эрзя, мон Сыресь. Мон кеман Инешкипазонтень. Сон лезды монень кирдевемс те эрямосонть. Мезе истямось раськень туртов кемемась? Те се, мезе вейсэнди ломатнень. Те се, мезес кемдяно вейсэ, мезенть лангсо ашти кудомок, мезе кирди минек моданть лангсо. Лиясто мон арсян, сонсь Инешкипазоськак шкинезь раськень ве мельсэ. Кемемавтомо арась Пазоськак. Минек кемемась виевгавты Пазонть, тень пингстэ виевгавты кемицятненьгак, минеккак. Монь вейке Пазом, ине шки Паз. Сон ушодкс ды весементь шкитязо, менель модань, ведень толонь, раськень эрямонь. Сондензэ седе вере кияк арась. Кода кияк арась вакссонзояк. Сон ськамонзо. Сонзэ ламо лемензэ. Инешкипаз, Нишкепаз, Покшпаз, Верепаз. Ансяк неть лемтне вейке пазонь, ушодксонь, ине, верце. Зярдо минь пшкадтяно Нишкепаз, Покшпаз, Верепаз, минь пшкадтяно аволь колмонень, ансяк вейкенень. А лиси артомс Пазонть чаманзо, сон а кельги венеемас. Сон содави чувтосонть, толсонть, менельсэнть, масторлангонь койтнесэ-лувтнесэ. Сонзэ лемензэ вакссо кезэрень шкань ёвтнематне ванстызь ламо лия лемтькак: Масторава, Ведява, Вирява, Юртава. Минь ванстатано сынст кода атят-сэрдятнень пельде кадома. Веенст лемтне кезэрень шкань поэзиянть, ве пазонь пертьпельксэнь шкатнестэ. Лиятне совасть келезэнек седе тов, навамодо мейле, христианонь пингетнестэ. Минь ловтано сынст кадома пелекс, поэзиякс, аволь башка пазокс. Ундоксонок вейке, Инешкипаз. Минь велявттано тетятнень кемемантень, навамодо икеле кемемазонок. Киньгак а кармавттано. Лия кемематнень а сялдтано. Минь тердтяно эсетнень, ве толонтень, ве пазонтень. Вейке пазомок, ине Шкипаз. Эрьва чи мон пшкалян Инешкипазонтень. Инешкипаз, вере Чипаз, тон маритесь, кода тикше касы, тон неитесь, кода пеште панжи неемак, марямак, мон ломань, мон эрзя, мон эйдеть. Мон зярдояк а вешан пельдензэ таго мезе теемс кисэзэнь. Мон пшкадян сонензэ. Инешкипаз, вере Чипаз, мон улян, мон тесан, мон маштан, мон тейса. Ансяк энялдан, лездак монень. Сон свал лезды, зярдо тон кемат сонензэ.